жекпе-жек кезеңінің соңғы шығарылмы? Тәлімгерлер тобындағы кезекті таланттар таң қалдырды. Вау! Не болды мынау? Тамсандырды. Мен сіздердің алдарыңызда басым деген кетті. Таңдай қақтырды. Шоудың куәгері болды. Жұбан шағаларын ортаға шығып билеп кетті. Осы орындауларыңыз біз үшін жеңіс. Мына балапандарға шын мәнінде риза болатын деп отырмын. Дегенмен, бұл жекпе-жекте бір ғана қатысушы жеңіске жетеді. Ал шешімді тәлімгер қабылдайды. Осы триодан бір адамды бөліп ала алмай отырмын. Қиналып отырмын. Ер басыма қарамастан көзіме жас келді. Бірақ та шүлеріңіз үшін әлбетте мен біреуді таңдаймын. Мен соны айтайын. Ең мықтыларын таңдадық. Осы аптада Қазақстан дауысы балалар.